Hola, yo cuando era chico me acuerdo que tenía una compañera que siempre traía cosas para hacer su slime al colegio. Y una vez yo la vi que tenía un slime, entonces yo le dije, ¿me prestas un poco de tu slime? Y me dijo, ah, bueno. Y cuando lo toqué tenía como una pinta medio viscosa. Entonces yo quedé como que, ¿qué, qué slime es este? Me dijo, no, no es slime, es chicle. Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, sabes perfectamente cuando estás mal. Todo en tu cuerpo, física y mentalmente te lo hace saber. Notas flojo, con pensamiento.